Ассаламу алейкум! Приветствую зрителей информационной программы «Неделя». Меня зовут Ислам Ершов, и вот о чем мы расскажем сегодня. Особый день для всего народа. В регионе отметили 74-ю годовщину со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Вай махкахь дукха беркате хиламаш хуьлуш, маьждигаш хьадоьллуш, хьуьжараш хьайоьллуш, кхин дуьненан дахарехь даккхийрий беркаташ гучудолуш хила долуш долу де ду 23 август. Более 300 человек стали хафизами в Чеченской Республике. Поздравил их Рамзан-Хаджи Кадыров, а от фонда Кадырова им передали по 100 тысяч рублей. 2000 хьафиз Нохчийчохь хилар, иза доккха беркат ду. Суна ша берриге чохь болчаьрга хьалха ван, лаьа, шаьш долчу меттехь доӀа дарий, тӀаккха кхана догӀу къематдийнахь со виц ца вар чӀогӀа дехар ду. Беспрецедентная по своим масштабам акция. Около миллиона человек в секторе Газа получат помощь от фонда Кадырова. Уже сегодня многие крупные склады внутри Газы, многие крупные склады, они заполнены нами продовольствием. Кроме того, из Каира направляется нашим региональным общественным фондом вот этот вот гуманитарный конвой, конца которому не видно. 74 года на этой неделе исполнилось со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Памятные мероприятия прошли по всей республике и за ее пределами. С глубокой ночи к его могиле пришли сотни верующих, а в доме главы региона в Ахмат-Юрте мюриды прочитали мавлид и зикр, восхваляя Аллаха, и читали салаваты. Собравшиеся отметили, что усилия Ахмата-Хаджи Кадырова на пути Аллаха стали причиной спасения чеченского народа от войны и разрухи. Плоды его пути — это процветание и возрождение народа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай махкахь дукха беркате хиламаш хуьлуш, маьждигаш хьадоьллуш, хьуьжараш хьайоьллуш, кхин дуьненан дахарехь даккхийрий беркаташ гучудолуш хила долуш долу де ду 23 август. ХӀокху дийнахь хӀинцачул 64 шо хьалха вай мехкан турпалхо, дика къонах дуьнен чу ваьлла, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала вай къоманна и вала а велла, цуьнах вайна доккха беркат а даьлла, дин агӀор доккха беркат а даьлла, дуьненан дахарехь доккха беркат а даьлла, цо вайна хьакховдийна хилла болуш болу шен къоме хӀара сирла беркате некъ а тахана дӀакхоьхьуш хьавогӀуш, вай мехкан да, лераме паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Къуръан гӀуллакх чу гӀош волу, АллахӀ Дала Ӏалаш войла иза, Дала диканца бекхам бойла цунна, шен ден дика воӀ хилла, дика мехкан да хилла, тӀаккха бусалба динна гӀоьнча а хилла, хаза несан чӀогӀа де буьйса доцуш къахьоьгуш хьавогӀуш ву иза. Дала диканца бекхам Ахьмад-Хьаьжина бойла. Дала Фирдовс ялсаманехь даржашкахь Дала иза, цуьнца и мел везарг вай цхьаьний Дала лакхадохийла. Дала диканца бекхам паччахь Рамзан-Хьаьжина бойла. Могуш а волуш, маьрша а волуш, вайна тӀехь Ӏуналла а деш, Дала вайна дуккха а ваха войла-кх иза. Дала вай къоман ша реза волчу некъа тӀехь барт чӀагӀбойла. Дала декъадалар ма лойла вайна хьалха замангахь санна. Дала Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш вай чӀагӀбина хилла болуш болу къоман барт Дала кхин а чӀагӀбеш, сацош Дала тӀаьхье беркатйойла вай. Торжественное мероприятие в честь 74-й годовщины со дня рождения Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова прошло во Дворце торжеств имени Дагуна Омаева. В нем приняли участие глава региона Рамзан-Хаджи Кадыров, его соратники, а также представители духовенства, творческой и научной интеллигенции. Собравшиеся отметили вклад первого президента Чеченской Республики в сохранение чеченского народа и в становлении мира в России. Сюжет Хавы Ахмадовой. Почтить память Ахмата-Хаджи Кадырова собрались представители всех ветвей власти региона. Также верные соратники первого президента Чеченской Республики, которые вместе с ним трудились с первых дней. Рамзан-Хаджи Кадыров, выступая с приветственным словом, отмечает, что выбранный национальным лидером путь был единственно верным для всего народа. Салам маршо ду массаьрга а дон. Сегодня мы отмечаем 74-ю годовщину со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, который стал для нас символом мира и стабильности. За всю нашу историю никто не интересовался общим мнением чеченского народа. Впервые общественная позиция была озвучена и выслушана в 2002 году на Первом конгрессе народов Чеченской Республики, после которого был организован референдум. Твёрдая позиция Ахмата-Хаджи защитить мнение народа была поддержана президентом России Владимиром Владимировичем Путиным. И спустя многие годы мы видим, что путь Ахмата-Хаджи оказался верным. Мы, команда первого президента, будем и дальше воплощать в жизнь его заветы. Мы победили терроризм, мы занимаем лидирующие позиции во всех российских рейтингах. Наши воспитанники занимают первые места на международных аренах, и нам под силу многие свершения. Уверен, что мы сможем добиться реализации самых фантастических идей. Выражаю искреннюю благодарность всем, кто с первого дня следовал этому курсу. Ахмат — сила, Аллаху акбар. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжин, вай дӀакхайкхина массо а кӀант тхуна. Дала аьтту бойла массеран. Ахмат-Хаджи Кадыров был очень богобоязненным и глубоко верующим человеком. Принимая важные решения, он всегда следовал канонам ислама, отметил муфтий региона Салах-Хаджи Межиев. Дала Къуръан чохь дийна бу уьш бохучарех ву Ахьмад-Хьаьжа. Цуьнгахь масийтта дарж ду. Делера салават-салам хилла Делан Элчано шен къамелехь хьадалийна: кхана къематдийнахь маьхьшар-майдан богӀур бу шуна бохуш, цо багарбина болуш болчу нахах масийтта дарж ду цуьнгахь. И хӀун нах бара цо бийцинарш? Юьхь сирла а йолуш, мимбарш тӀехь, жовхӀарех мимбарш тӀехь а болуш, дуьнен чохь Делан динца къа а хьегна, дуьнен чохь бусалбанийн хьашташ кхочушдина, ша Ӏелам стаг хиларал сов, Ӏелам бохуш дерг иза цхьа муха-муха дош дац иза, вуьззина Ӏелам стаг хилла. В трудные времена, когда многие молчали, Ахмат-Хаджи Кадыров мужественно боролся за мир, стремясь сохранить жизни людей. Время подтверждает мудрость его решений и правильность выбранного пути, отметил депутат Государственной Думы Российской Федерации Адам Зелимханов. Ахмат-Хаджи, великий, Дала гӀазот къобалдойла, взяв на себя всю ответственность сложностей, разрухи, беспредела, который в то время здесь, в Чеченской Республике и в целом России происходило, благодаря своей мудрости, смелости, одарённости знанием религии ислама, своего народа, обычаев своего народа, традиций своего народа, нашёл правильный путь, который ни один человек, ни один человек, ни один мужчина в Чеченской Республике в то время не мог на себя взвалить. Председатель правительства Магомед Даудов в своём выступлении представил статистику, подтверждающую стремительное развитие Чеченской Республики. Он подчеркнул, что благодаря верному пути Ахмата-Хаджи Кадырова регион сегодня один из самых процветающих в России. Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хьадаьхкича. И 373 эвла газ ялийна Ахьмад-Хьаьжин некъо. Свет ялийна, некъаш дехкина, массо а дуьхьал юьртахь маьждигаш дайтина. ХӀетте гӀаланаш тайар совнах дуьхьал вай ялх гӀала тӀекхетта вай, 18 эвла тӀекхетта вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, доккха хӀума ду иза. Председатель парламента Шаид Жамалдаев подчеркнул огромный вклад Ахмата-Хаджи Кадырова, отметив, что за ним всегда можно было следовать. Он добавил, что Рамзан-Хаджи Кадыров достойно продолжает дело своего отца. Вы знаете, я имел огромное удовольствие работать с этим человеком в самый драматический, экстремальный период нашей истории. На вид суровый, крупный такой человек, а в душе исключительно доброжелательный, честный, порядочный, щедрый, понимающий всю ситуацию человек. Исключительно, за которым можно буквально, даже не оглядываясь, идти бесконечное пространство. В конце торжественного собрания на сцене исполнили музыкальные и танцевальные номера известные артисты чеченской эстрады. Путь Ахмата-Хаджи Кадырова — это путь к миру и безопасности в Чеченской Республике. Он был примером искренней веры, и это нашло отражение во всех его решениях и поступках. Хава Ахмадова, Юсуп Эжиев, Артур Хациев. «Неделя». Число хафизов Чеченской Республики увеличилось на 334 человека. Торжественный выпуск состоялся во Дворце торжеств имени Дагуна Омаева. Его посетил Рамзан-Хаджи Кадыров. На мероприятии отметили лучших. От регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова каждый из них получил по 500 тысяч рублей. Все остальные выпускники получили по 100 тысяч рублей. Во Дворце торжеств имени Дагуна Омаева сегодня многолюдно. В честь 74-й годовщины первого президента Чеченской Республики и Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова выпуск хафизов со всех школ республики. Последние несколько лет абсолютно всё своё время они посвящали изучению священного Корана. Не смог пропустить такое событие глава Чеченской Республики Рамзан-Хаджи Кадыров. Торжественную церемонию открыл выпускник школы хафизов имени Табарк Байсултановой Ахмад Дадаев с чтением суры Аш-Шура. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. С приветственным словом перед собравшимися выступил советник главы региона, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова и куратор всех школ хафизов Адам Шахидов. Он подчеркнул, что проект по подготовке хранителей священного Корана не был бы реализован без поддержки фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова и личного внимания главы региона. ХӀинцачул 15 шо зама хьалха вай лераме паччахь Рамзан-Хьаьжи а волуш, Къуръан дагахь Ӏамош хьафизийн школа хьаелла еза аьлла, къамел долийчи, цуьнах боккха а хилла, Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан юьртахь кхо билгалъяьккхина меттиг яра, и меттиг хьахо лаьа суна. Вай паччахьо шайн дайшкахь совет Ӏедал долчу хенахь, коммунистийн Ӏедал долчу хенахь, мелла а докъур хьакха, йол хьакха, хало меттиг дешна нахана шайн дайшна билгалъяьккхина яра боху. Ахьмад-Хьаьжис, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цигахь цуьнан дайша йол хьокхуш, докъурна, даьхнина, иштта и кхаба цара хьегна хилла долуш долчу оцу къинах Дала кечдина тамашийна доккха беркат хилла-кх. Оцу меттехь элира вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, и меттиг шена билгалъяккхар бахьана билгал а дина, эццехь хьафиз школа юхур ю аьлла. 15 шо зама дӀаели тахана Зелимхан цӀарах хьуьжар хьайиллина. Цул тӀаьхьа хьуьжарш хьайоьллуш, хьуьжарш хьайоьллуш, кхана 10-гӀа хьуьжар Дойкур-Эвлахь Доккха-Шайхи, Дала къинхетийла, цуьнан цӀарах хьа а йоьллуш, иштта беркате Къуръанан нур вай махкахь совдуьйлуш хьадогӀуш ду. Мел онда харж йина, мел онда харж еш ю и хьафизаш кхиош, кхаарашехь даош долуш долу даар, малар, белхалошна дӀалуш хилла долуш долу алапа. Терахь вай билгалдан доьлчи, йиъ хьуьжарера тахана йоккха выпуск ю хӀара. Кхо шо хьалха выпуск йинера вай Шелахь доккха маьждигехь. 1786 хьафиза вай ворхӀ хьуьжарера арахецна бара, цул тӀаьхьа ши хьуьжар йина, церан выпуск хӀинца керла хьайиллина йолуш тӀекхачаза ю вай. Тахана хьуьжаршкара вовшахкхетта, хӀара беркате хьастом бу Рамзан-Хьаьжа. Кху шера 2025 шарахь 334 хьафиз ву вай тӀекхеташ верг, Делан къинхетамца. Цул совнаха вай махкахь ахь йина, тӀаккха вай Илсхан-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу хьуьжар, ахь дола деш хилла йолуш йолу кхин хьуьжарш, тӀаккха Эмани-Хьаьжин хьа комаьрша куьг кхочуш хилла йолуш йолу хьуьжарш, иштта вай махкахь берриш а хьафизаша вай вовшах тоьхчи, тахана вай вовшах кхеташ хилла долуш долу терахь вай махкахь 2485 хьафиз, 2000-3000 герга барамехь хьафиз кхиъна-кх ахь вай махкахь. И бу Ахьмад-Хьаьжин некъ, Къуръан сий дар, Къуръан даржор, тӀаккха доккха беркат ду иза вай дийцина ца довлалла, российский конкурс Делан къинхетамца вай хьайогӀуш дуккха шераш ду. Мировой уровне хьаладевлла, первый, второй месташ вай мировой уровнехь, тӀаккха конкурсашкахь вай хьаяьхна, тахана дан хӀара дарар аьлла ахь дитина цхьа а хӀума а доцуш, тахана Ӏаламехь, тахана йоккха цӀе яккхийти Ахьмад-Хьаьжис ахьа вай нохчийн къоман. Уггар тоьлла хьафизийн школаш ю аьлла, 2013-чу шарахь дуьненан Ӏаламехь болчу къовсамехь, тӀаккха уггар тоьлла хьуьжарш ю аьлла, и къовсам хьабаьккхина лаьтташ бу вай, хастам бу АллахӀ Далла хӀара доккха ниӀмат вайна даларна. Дала диканца бекхам бойла хьуна, Дала Ӏалаш войла хьо. К собравшимся обратился советник главы Чеченской Республики, муфтий региона, председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Салах-Хаджи Межиев. Он поблагодарил Рамзана-Хаджи Кадырова за его труд на пути ислама. Къуръан нур ду, пӀераскан де нур ду, тӀаккха маьждигаш нур ду, хьуьжарш нур ду. Тахана хӀара ниӀматаш, вайна тӀеделхаш долу ниӀматаш Дала, Веза хилла волчу Дала дӀа ма доккхийла, сов дохийла вай, эша ма дойла вай Дала. АлхьамдулиллахӀ, дукха боху вай, дукха баха а деза. АлхьамдулиллахӀ, аьлча бен ниӀмат соцур долуш дац. ТӀаккха яра вай коьрта хьекъалшка хьа а ца лацалуш боккха болх бу, цхьа хьафиз хилчи, мичахь хир вара теша аьлла хеташ йолуш йолу зама а вайна дагайогӀу. Тахана 2000-3000 хьафиз бохуш дерг, иза инзаре боккха болх бу иза. Нур хилла, Дала шех шен сиха дегӀах беркат а дина, дуьнен чу веана Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза дуьнен чу веаначу хенан дуьйна схьа оха бусулба дин пайда беш, дин Ӏамош, дин пайда беш, шен къоман пайда беш, дуьнен чохь долуш долу дахар дӀа а даьхьна, лаккхарчу гӀазотехь Далла дуьхьал а вахана, тахана ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, шен некъа тӀехь гӀазотехь кхелхина хилла болуш болу нах, белла ма олийла аш, уьш дийна бу шуна, уьш рицкъа а дугӀуш, уьш шуна хаалуш бац, боху Дала. Уьш Дала тахана дуьнен чохь долуш долу хӀара дегӀ санна, гӀазотехь велла декъала хилла волуш волу стаг, шен долуш долу дегӀан куц дӀа а лой, син, оцу тайпана Далла лиъначунна ган а гуш, тӀаккха Дала ша беркат хьа а далуьйтуш, паргӀатонехь, Дала йоккхачу паргӀатоне баьхна, доккхачу даржехь бу уьш. Ахьмад-Хьаьжа-м, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цуьнгахь масийтта дарж ду. Эггара хьалха, тӀаккха Делан дин бахьана долуш къахьегна, Делан гергара хилла иза, Делан Ӏилма Ӏамийна, лакхара Ӏелам стаг хилла иза. ТӀаккха Дала шен доккха хаза гӀиллакх делла, гӀиллакх да хилла иза. Дала ша везар а делла, шен элча везар а делла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен устаз везар, эвлаяаш безар а делла, шен къам, шен мохк безар а делла, доккха сий а долуш къонах хилла иза. Вуьззина къонах стаг хилла иза, Хьаьжин мурид хилла иза. ТӀаккха дукха даржанаш ду цуьнгахь. ТӀаккха гӀазотехь декъала хилла иза. И бахьана долуш тахана хьабуьйлуш бу хӀара пайданаш. Бакъ ду цхьа хӀума. Цо арабаьккхина болуш болу некъ Делан дуьхьа хилла дера, Делан дуьхьа цо къа а хьегна дера. ТӀаккха тахана цунна некъах, цунна некъ хӀун некъ бу? Иза бусалба дин гӀо деш болу некъ бу. Дала Къуръан чохь боху: «Ин тансуруллаха янсуркум». Аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Муха Далла гӀо дахь? Аша Делан дин гӀо дахь. Тахана вай мехкада, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, окхунна эггара лакхара Далла гергахь эггара чӀогӀа долуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, валлахӀи, шен дена дика кӀант ма хилла. Шен дена дика кӀант ма хилла. Цул лакхара дарж ма дац. Шен дена дика кӀант ма хилла, вай мехкан дика да а ма хилла, тӀаккха хийла вошалла оьшуш меттехь, да оьшуш меттехь, гӀо оьшуш меттехь, орца оьшуш меттехь, бусалбанех орцахо а хилла, вай Къуръан гӀуллакхчо аьлла, Ӏелимнаха тиллина цӀе шен дегӀан тӀехь бакъйина, тӀаккха-м ахь и боху бусалба дин цхьана Къуръан хилла ца Ӏаш, хӀунда аьлча дин гӀо дар хӀун ду? Къуръан гӀо дар ду, Ӏилман гӀо дар ду, бусалба нахана гӀо дар ду, бусалба нехан Ӏуьйре-суьйре маьрша яккхар ду, нехан маршо ларъяр ду, нах Ӏалашбар ду, нехан хьаштанаш кхочушдар ду. Цундела, Рамзан-Хьаьжа, Ахьмад-Хьаьжина, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хьуна а, тӀаккха Аймани-Хьаьжина а, шуна а, де а доцуш, буьйса а йоцуш, массо а заман чохь, оцу чохь Къуръанаш мел доьшу, Ӏилма мел Ӏамадо, дӀаязъеш ял ю. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо некъ ара а баьккхина, хӀокху паргӀатоне вай хьадогӀуш, вай хьадуьйладелча дийна дуьйна схьа, вай Къуръанаш, вай цул хьалхе фиксировать ка ца яьллахь, вай фиксировать бинчул тӀаьхьа, вай дӀаязбинчул тӀаьхьа, Къуръан деша Ӏамийна вай махкахь 200 эзар, 300 эзар саг ву. 250 тысяч сагана Къуръан деша Ӏамийна вай, хӀинца хӀокху сахьт чохь вай массо а 400 сов хьуьжаршкахьа 45 эзар ца кхочуш мутаӀеллим ву вай. Хьафизашка волуш, дагахь Къуръанаш Ӏамош нах бу. Тахана вай ала цхьаъ ду-кх, Абу-Бакар Сиддикъе элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и воккха Дела реза хуьлда-кх хьуна, хьо дукха веза-кх шена аьлла. Рамзан-Хьаьжа, и воккха Дела реза хуьлда-кх хьуна, хьо дагара дукха веза-кх тхуна, хьан къоман хьо дукха веза, хьан къам хьоьца ду. Семи выпускникам школ хафизов, показавшим наивысший уровень знания текста Священного Писания, вручили красные дипломы. Затем объявили о том, что все семь хафизов получат по 500 тысяч рублей, а всем остальным вручат по 100 тысяч рублей. Хьалхара сайна тӀе хьакхойкху вай Устрада-ГӀалара Табарик Байсултанов цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Дадаев Ахьмад. Соьлжа-ГӀалара шайх Кунта-Хьаьжин ненан Хеди цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Даудов Ахьмад. Шелара Дурди-шайх цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Тамаев Амирхан. Хьалха-Мартан хьафиз ишколера дешархо Масхудов Мухьаммад. Ахьмад-Юьртара Кадыров Зелимхин цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Тусуев Ахьмад. Гуьмсера шайх Заид бин Султан аль-Нахаян цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Иналов Нашхо. Бенара Воккха Хьаьжин цӀарах йолу хьафизан ишколера дешархо Минкаилов Мовсар. Хьафизаш вовшахтоьхна, хьафизаш выпуск яра, паччахь веара, паччахьо массарна совгӀат дира, Дала сагӀа дойла, Дала диканца бекхам бойла цунна, иштта хӀара мероприяти хаза чекхъерзи, кхо шо хьала а дуьзна, хьафизаш арабовлуш бу, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Рамзан-Хьаьжа, хӀинца вай и билгалваьккхина хилла волуш волу хӀара и ворхӀ мутаӀелим, ТӀаккха цхьа кӀеззиг бен баллаш разница йоцуш, ша берш а бу дукха, Делан къинхетамца. Вай кху шарахь юкъадаьккхина низам дара. ТӀаккха красный диплом, зелёный, синий и Къуръан некъа тӀехь нийсо хилийтархьама, дукхахберш Делан къинхетамца и Суратул-Фатихьат санна, Къуръан чӀогӀа шардина, дика а бу хӀорш, хьан доккха беркат ду хӀара. Тахана массарна вайна хазахетийта, самукъадалийта, тӀаккха Далла хастам барехь вай совдовлийта, хам барехь вай совдовлийта, иштта беркате хаза кхаъ дӀакхайкхо лаьа вайна. Иштта вай мехкадаса Рамзан-Хьаьжас, тӀаккха вай мехканана Аймани-Хьаьжас, фонд куьйгаллехь йолуш йолу, хӀинца вай хӀара чекхваьлла уггар тоьлла вай хӀокху шарахь выпускехь ворхӀ мутаӀеллимна, ворхӀ хьафизна иштта по 500 тысяч ахча а ду Делан дуьхьа сагӀина луш. ТӀаккха кхидӀа болуш болу вай массо а хьафизашна хӀоранна, тӀаккха по 100 тысяч рублей сагӀина ахча а ду луш. Рамзан-Хаджи Кадыров поздравил лично выпускников. Он отметил, что ещё недавно в регионе невозможно было найти ни одного знатока Священного Писания. Сегодня их насчитывает около 2500 человек. Тахана вай ирсе ду, самукъане ду. Дуьххьара оха хьуьжар дӀайоьллачу хенахь тхуна лекхачу хьафиз карош вацара, ву аьлла хазар бен кхин тидам беш деран цунах бала а болуш кхин нах бацара дезаш. Адамашна хьуьжар йича дика хир дара аьлча, дика хир ду суна лаьа аьлла, иштта вай фонд куьйгалхо Аманов ала а аьлла, вай дуьххьара хьуьжар Ахьмад-Юрта дӀайиллинера. Цигара беркат дӀадоладелла хӀинца 10-гӀа хьуьжар дӀайоьллуш ву вай хӀокху 13 шарахь. 2000, 3000 хьафиз Нохчийчохь хилар иза доккха беркат ду. Суна ша берриге а чохь болчаьрга хьалха ван дӀа а лаьа, шаьш долчу меттехь доӀа дарий, тӀаккха кхана догӀу къематдийнахь со виц ца вар чӀогӀа дехар ду шуьга, хӀунда аьлча шу декъала хиллачу тобанах дуй, дог тешаш ву со, аша кхидӀа Ӏамал-Ӏибадат дийр дуй аьлла дог тешаш ву. Шаьш Ӏамийна долу Къуръан санна кхидӀа Къуръан хӀун боху, хӀун ду иза тӀехь дуьйцуш дерг Ӏамийча кхин догӀу тоьлла хир ду, вай кхин хьуьжарш йийр ю, кхин маьждигаш дийр ду, кхин аьтту бан агӀонаш йийр ю, тахана дӀадоьллуш цхьаъ шиъ маьждиг, цхьаъ шиъ хьуьжар, школа хьафизов ду, яьлла догӀу, иза ю дӀайоьллуш. Беркат вай Ахьмад-Хьаьжас болийна некъ нийса ца хиллехьара, динца богӀуш ца хиллехьара, беркат хир дацара, Дала иза беркат тӀехь совдохийла вай, вай лелош дерг Аллах Делан дуьхьа хилийта вай, Дала кхана догӀу къематдийнахь ял лойла вай цунна. Дела реза хуьлда шуна, Дала къобалдойла шун, шун наношна, шун дайшна баркалла, Дела реза хуьлда. Ала суна шу ца хиллехьара, тхуна хьуьжаршкахь кхиамаш балур бацара, догӀу шу дай-нана вай бакъ Аллах бусалбанаш хилар кхана догӀу къематдийнахь ойла яр цхьа бахьана долуш. Тахана вай шорта бераш на выпуск бераш хиларх тера принимать бан бераш ду очередь йолуш, тӀехь кхиамаш хир бу аьлла дог тешаш ду-кх вай, догӀу дара аьтту бар массеран догӀу. Глава Чеченской Республики высоко оценил труд преподавателей школ хафизов. За значительный вклад в дело исламского просвещения он вручил почётные грамоты и благодарственные письма. Высшей награды ордена Кадырова удостоился преподаватель школы хафизов имени Хайри Кишиевой Магомед Саралиев. Указом главы Чеченской Республики за значительный вклад в дело духовно-нравственного развития молодёжи, высокое мастерство в знании священного Корана награждаются орденом Кадырова Саралиев Магомед Исаевич, преподаватель школы хафизов матери шейха Эвлия Кунта-Хаджи Кишиева Хеди Кишиевой в городе Грозном. Почётной грамотой главы Чеченской Республики награждаются Акаев Абубакар Саид-Ахмедович, преподаватель школы хафизов имени шейха Заида ибн Султана Аль-Нахаяна в городе Гудермес. Сабуралиев Джабраил Ималиевич, преподаватель школы хафизов имени Табарик Байсултановой в городе Аргун. Чучаев Турпалали Масхудович, преподаватель школы хафизов имени Зелимхана Кадырова в селе Ахмат-Юрт. Благодарственным письмом главы Чеченской Республики награждаются Ильясов Юша Вазраилович, Ришиев Ислам Рамзанович, преподаватель школы хафизов имени Харона Алаудинова в городе Урус-Мартан. Халиев Юсуп-Хаджи Виситаевич, преподаватель школы хафизов имени Дурди-шейха в городе Шали. 15 шо хьалха паччахьо шен къамелехь тахана хьаха ма дара, тхан иштта къамел а хилла, хьафиз школаш ма чӀогӀа дика хир дара аьлла. Зелимхан цӀарах Дала декъала войла иза, Ахьмад-Юьртахь и хьафиз школа хьайиллина, и хьайиллинчул тӀаьхьа 15 шо кхаьчна-кх вайна хӀинца. И йоцург вай махкахь кхана хьайоьллушшаг лаьрчи, Дойкуьрера Докка-шайхи цӀарах 10 хьафиз школа хир ю вай, ворхӀ хьафиз школера, тӀаккха вай хьайогӀуш хилла шу выпускаш, тахана выпуска, общий вай махкара терахь хьалаьцча дӀа ма кхайкхадарий. 2000, 3000 барамехь хьафиз кхиийна-кх тахана Ахьмад-Хьаьжин некъо. Рамзана-Хьаьжас ма-аллара, и Делан реза волу беркате нийса некъ ца хиллехьара, Дала иштта гӀо дийр ма дацара. Дала хьаьнга-хьаьнга Къуръан сий ойуьйтуш дац, хьаьнга-хьаьнга дагахь Ӏамадойтуш дац. И дагахь Ӏамочарна Ӏилман некъа тӀехь хьаьнга-хьаьнга Дала гӀо дойтуш дац. Дала доккха шена дика дина хилла, Ахьмад-Хьаьжи хилла, цуьнан доьзал хилла. Тахана цуьнан вай мехкан да, цуьнан доьзалхо Рамзан-Хьаьжа, хьо мехкан да хилла. ТӀаккха мехкан нана Аймани-Хьаьжа. ВаллахӀи, цара дохуш хилла долуш долу санаш Делан динан новкъахь, иза термер бох бац шуна. Хууш, ца хууш, иза доккха беркат ду иза дӀадоьдуш дерриг а. Тахана Далла хастам бо вай, алхьамдулиллахӀ. Дуьххьара хьафиз школе хьадеана бер дуккха бохург хуьлу цуьнан бан безаш, цуьнца шорта собар хуьлу дан дезаш, цуьнца бохург шорта бан безаш. Воспитание агӀор, Къуръан Ӏамадар агӀор шорта уггар хала киртиг ю хьалхара кхо-биъ бутт. Уггар вайн дезарг иза бераша Къуръан диц ца дар, Къуръан тӀехь уьш дӀабахар, уьш дӀахьехар, и ду вайн уггар чӀогӀа лууш дерг. Адам Шахидов подарил Рамзану Хаджи Кадырову памятный подарок. Это трость, изготовленная из потомка того дерева, из которого был изготовлен минбар посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. В завершение выпускники проводили главу Чеченской Республики синхронным чтением зикра. Висхан Закриев, Юсуп Эжиев, при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, «Неделя». Автопарк пассажирского транспорта Грозного пополнился на 75 автобусов марки ПАЗ «Вектор Некст». Их приобрели в рамках национального проекта «Инфраструктура для жизни» в честь 74-й годовщины со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Для торжественной передачи машин прибыл глава региона. Рамзан Хаджи Кадыров отметил, что в республике делается всё для благополучия граждан, и поблагодарил тех, кто задействован в этом благом деле. Грозный динамично развивается, дакъа вайн еш йолу техника кхин сов ялахь а, делахь а тахана по нацпроекту вай хьаялийна машинаш 600 миллионов инвестиций йолуш ялийна ю, 200 чем-то миллионов нацпроектом делла ду, 600 миллионов инвестиций ю. Дополнительно вай республикана, вай город Грозный тӀебаьхкина хьешашна удобства ю, дакъа суна баркалла Дела реза хуьлда ала, министр Адам Чатыгов. Вичхьана дуьйна дӀа значительно измененеш ю, жимхалгӀатар мобильный ву, миччахьа дӀавахачу меттехь укх чекхдаккхалуш ву, шена тӀелоцуш ву дац хӀумаш. Цундела вай республикахь серьёзные шаги принимаются, поэтому в республике есть позитивные изменения, в частности, города Грозном. Вай дӀабоьлла болуш керла некъаш бу, шестиполосный, Английсан шера, цига тӀехула дӀаделла техника, вай да молла тоьлларг техника кхин закупать йийр ю, некъаш тадалте, некъа тӀехь лелаш йолу транспорт диканиг хила еза. ТӀаккха мел а вай лелош дерг шен дохаре дедал нет ду вай дина, да молла вай къахьоьгур ду, кхидӀа Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь Ахьмад-Хьаьжа вина 74 со кхочуш ду. Кхана цуьнан леррина ю аьлла адамас кхайкхина дара тхо, цуьнан некъ нийса хилар бахьана долуш, цо болийна некъ Делан динца бохуш хилар бахьана долуш, вай тахана толамаш бу, кхиамаш бу, кхидӀа да молла Деле доьху вай кхиамаш хилийта, толамаш хилийта, Дала аьтто бойла массеран, Дела реза хуьлда. В ходе официального мероприятия глава региона вручил своему помощнику Рамзану Черхигову почётное звание «Заслуженный работник транспорта Российской Федерации». Оно было присвоено лично президентом страны Владимиром Путиным. Также указом Рамзана Хаджи Кадырова Адам Черхигов награждён званием «Заслуженный работник транспорта Чеченской Республики». Указом Президента Российской Федерации за заслуги в области транспорта и многолетнюю добросовестную работу присваивается почётное звание «Заслуженный работник транспорта Российской Федерации» Черхигову Рамзану Сейдамиевичу, помощнику главы Чеченской Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Указом главы Чеченской Республики за заслуги в развитии транспорта Чеченской Республики, безупречную добросовестную работу присваивается почётное звание «Заслуженный работник транспорта Чеченской Республики» Черхигову Адаму Рамзановичу, министру транспорта, связи и цифрового развития Чеченской Республики. Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. дӀа Дала мукъ лахь, Деле доьху вай кхиамаш хилийта. За высокие достижения Чеченской Республики в развитии профориентации и цифровой грамотности награждён и Рамзан-Хаджи Кадыров. За значительный вклад региона в развитие системы профориентации и повышения уровня цифровой грамотности учащихся в 2024-2025 учебном году награждается Кадыров Рамзан Ахматович, глава Чеченской Республики, министр цифрового развития, связи и массовой коммуникации Российской Федерации Шатаев. Глава региона провёл очередную инспекцию по строящимся объектам Грозного. Его сопровождали первый заместитель председателя правительства, министр автомобильных дорог Иса Тумхаджиев и мэр столицы Хасмагомед Кадыров. Делегация побывала на месте возведения правительственного комплекса. Также проверили ход строительства нового района столицы. Правительственный комплекс почти готов. В этом убедился лично Рамзан-Хаджи Кадыров. Он посетил стройплощадку. Здесь ведутся внешние и внутренние отделочные работы. Об этом докладывает мэр Грозного. Чуьра белхаш беш бу, Рамзан Ахматович, беке параллельно дӀа белхаш беш чохь массо а, администраци, правительство белхаш чу баьхкина, ваха вайша чохь бу, шайга ремонташ еш ю, лакхачохь ремонташ дӀайоьдуш ю, долахь шайга фасад белхаш ю, ша еш ю вай макар да. Здесь будут созданы все условия для сотрудников, в том числе строится и мечеть на 1000 человек. ТӀаккха хӀокху дуьхьал хьайга вай ма-аллара, управделами здани ю, тоже четырёхэтажный ю хӀара. Ша бег белхалой чу талур болуш, белхалой шен шайн маьждиг, Ӏамал ян меттиг хӀара бу, болх бан меттиг хӀара ю. Массо а условия ю, Рамзан Ахматович. Рамзан-Хаджи Кадыров также проверил ход реконструкции проспекта имени Кунта-Хаджи Кишиева. Проезжая часть будет расширена до шести полос, что значительно облегчит передвижение. Рамзан Ахматович, а ел поручение ци оккха шестиполосная улица бу, въезд города. Кунта-Хаджи Кишиева, вай устаз цӀарах болуш улица бу хӀара. Шайга современный светофор йолуш, шестиполосный болуш, шен хила ма беза. Дичча шума, уггар современный шайна ша дӀаюьйш бу уьш. Первый слой вайлун цу тӀехь асфальт вахлуш, болх беш бу уьш. Активными темпами идут работы и по улице Асланбека Шерипова. Помимо расширения дороги и строительства нового моста через реку Сунжа, здесь также строится путепровод над железной дорогой. Помимо этого, в Грозном проходят массовые субботники по облагораживанию дворовых территорий. Они ведутся по инициативе главы региона. Дворашкахь бен аьлла болу болх тӀехь детский дворовой территорияш дӀаеш, царна резиновый покрытияш еш, домашний фасадаш дӀаеш, ша берриге белхаш беш бу. Не остался без внимания и новый пятый район имени Владимира Путина. Скоро первая линия будет открыта. Она представлена 10-этажными зданиями, выполненными в восточном стиле. Здесь идёт отделка внутренних и внешних фасадов. 75% болх завершённый бу. ХӀинца данный момент благоустройство еш, эццахь болх беш бу уьш. ХӀокху хьалха йолу бордюр, брусчатка шайга гранитовый ю. ТӀаккха вай аьлла йолу озеленение шайга благоустройство, иза срок кийча ю. Через 2 месяца хӀара полный кийча ю, Дала мукъ лахь, хӀоттийна йолу срок ци. Облицовка йолуш место. Дукха йолу облицовкаш уьш. Именно а хаьржина яра уьш, цундела массарна хазахеташ ю уьш. Увиденным Рамзан-Хаджи Кадыров остался доволен. Он поблагодарил всех задействованных в этой работе. Ислам Ершов, Ибрагим Батаев при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. «Неделя». На родину вернулся чемпион UFC в среднем весе Хамзат Чимаев. В международном аэропорту Грозный имени Ахмата-Хаджи Кадырова его встретил лично глава региона. Спортсмен передал завоёванный пояс ему и подчеркнул, что это победа всего чеченского народа. Он также заявил о колоссальной поддержке Рамзана-Хаджи Кадырова, без которой не было бы этой победы. 10-ю школу хафизов открыли в Чеченской Республике. Её возвёл региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова в селе Толстой-Юрт. Духовное учреждение назвали в честь авлия шейха Доку Абдулазиза. Будущие хафизы уже приступают к учёбе. Сюжет Висхана Закриева. До сегодняшнего дня в регионе насчитывалось девять школ хафизов. Благодаря поддержке фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова их стало больше. 10-я школа расположилась на окраине села Толстой-Юрт. Торжественное открытие нового медресе приурочили к 74-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Среди почётных гостей советник главы Чеченской Республики, муфтий региона, председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Сала-Хаджи Межиев, советник главы Чеченской Республики, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова, куратор всех школ хафизов Адам Шахидов, помощник главы региона Амруди Эдельгериев, глава администрации Грозненского муниципального района Илес Налаев, известные богословы и старейшины. Официальная церемония началась чтением Корана хафизом Абдулхалимом Мутатовым. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. С приветственным словом выступил Адам Шахидов. Он отметил постоянную поддержку Рамзана-Хаджи Кадырова в развитии исламских образовательных учреждений и выразил благодарность фонду имени Ахмата-Хаджи Кадырова за строительство новых школ хафизов. Саид-Хьамзат, Амрудди, массо а хьафизаш, хьеший, дерриге марша догӀийла. Дала кхин а вай махкахь беркате Къуръанан нур кхин а хьакхоьтуьйтуш хаза хӀара Ӏуьйре. ХӀинцачул 71 шо хьалха вай махкахь тоьлла къонах дуьнен чу ваьлла де ду хӀара, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот цуьнан къобалдойла. Вай махкана цо бина хилла болуш болу пайда дин агӀор, вай адамийн дахар агӀор. Вай дийцина девр доцуш боккха пайда бу иза. АллахӀ Дала бойла цунна диканца бекхам кхана догӀу долчу къематдийнахь, Фирдовса ялсаманехь Дала даржашкахь лакхавоккхийла иза. Иштта шен ден дика ваӀ хилла хьавогӀуш хир волуш волу вай мехкан да, Къуръан гӀуллакхчо Рамзан-Хьаьжа. Дала могуш волуш, маьрша а волуш, вайна тӀехь гӀуналла деш волуш вай паччахь волуш, Дала дуккха а ваха войла иза. Тахана дуьненан Ӏаламехь йоккха цӀе яккхийти цо шена хадимул Къуръан ву аьлла. Тахана вай махкахь воккхачу вели шайх эвлияа цӀарах доккхий шайх, Дала даржехь лакхавоккхийла, Дала къинхетам цунна, иштта хьайоьллуш 10-гӀа хьафизийн школа ю хӀара, вайна хьагуш хилла долуш долу хӀара бераш, кхо де хьалха наборехь чекхбевлла экзамен а эцна, тӀаккха 100 процентах 70 процент аьлча, на пять экзаменаш даттийна, биснарш диъ даьхнарш болуш, тӀаккха кху шарахь санна, 15 шо кхаьчча дуьххьара вай махкахь хьафиз школа Зелимхан цӀарах, Дала декъала войла иза, Ахьмад-Хьаьжин юьртахь. Кху шарахь санна набор тхуна йоккха оьшуш а, Дала шен хаза къинхетамца йоӀарш ца хӀиттош эр ду-кх вай, массо а меттехь тоьлла бераш Къуръан дагахь Ӏамо, йиъ-пхиъ набор кху шарахь чекхъели, боккха болх бу иза. Дела реза хила кхеран дайшна а, наношна а, Къуръан Ӏамо новкъарлош баха а баьхна вайна хьабелла. Дала мукъалахь, кхаа шаран чохь вай низам ду, тӀаккха бераш Къуръан деша хаа хууш, цхьа жуз дагахь хууш, иштта вай паччахьо юкъадаьккхина низам дара и, хӀунда аьлча цхьа жуз дагахь Ӏамийна Къуръан тӀера деша хууш верг кхидӀа дагахь Ӏамо, и кийча хилар билгало ю иза, хӀумма ца хууш верг хьаэцча, юкъара бохуш дӀабаха безаш хан-зама яьлча нислора, тахана иштта беркате хьал ду Делан къинхетамца. И Къуръан дагахь Ӏамийна ца Ӏаш хӀокхарна цхьа Ӏарб-махка хьаьжцӀа кхаьччи, мичча бахчи, баца баллал барамехь, оьрсийн маттахь аьлча разговорная речь лахара барамехь, первый уровнехь цхьа-ши жайна Ӏамадо кхарна. ТӀаккха вай ийман, ислам, арканаш, ламаз, марха, закат, хьаьж, Далла гергахь ца хиъча йиш йоцуш болуш болу барам, иза Ӏамо кхарна, мовлид, тӀаккха музарет Ӏамадо вай, гӀиллакх, эвлаяийн тӀарикъат болх Ӏамабо, тӀейогӀучу замангахь хӀокхарех беркате вай накъостий хилийтархьама, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай махкана, вай умматана беркате болуш болу хьафизаш бойла кхарех, Дала тӀаьхьа беркате йойла вай, веза хила волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай. Затем к собравшимся обратился муфтий региона Сала-Хаджи Межиев. Тахана хьафиз школа дӀаеллаш ду вай, Къуръан дагахь Ӏамош йолу меттиг ю хӀара. Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан Элчано аьлла: خيركم, шух дикох верг, من تعلم القرآن, Къуръан шена Ӏама а дина, وعلمه, и кхечунна дӀаӀамош верг ву-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Далла гергахь йолуш йолчу Ӏамалаш еза Ӏамал ю Къуръан Ӏамадар, дешар, дӀахьехар, дагахь Ӏамадар. Къуръан дагахь хууш болуш болу нах, и Къуръан дагахь Ӏамийна, оцу Къуръанаца Ӏамал йолуш хилла болу нах, кхана къематдийнахь, Ибн Ӏужайфас даладо иза, кхана къематдийнахь миск бохуш цхьа хазачу хӀуманах бина гу хир бу аьлла, оцу гу тӀе а баьхна хьабахкор бу боху уьш ша суьртан тӀе долчу. ТӀаккха хьафизаш кечбойтуш, царна массо а агӀор уьш Ӏалашбеш, царна хьоьхуш берш Ӏалашбеш, царна Ӏамош йолуш йолу меттиг Ӏалашъеш, исбаьхьа тахана дуьнен чохь хьалхара меттиг хьа а елла, я тайпа хьафиз школаш дӀа а хӀиттош, оцу балха царна къахьоьгуш волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла цунна, иштта оха балхаца къахьоьгуш йолу вай мехкан Аймани-Хьаьжа а, Дела реза хуьлда царна массарна а. От имени жителей Грозненского района выступил глава Грозненского муниципалитета Илес Налаев, выразив слова благодарности главе Чеченской Республики Рамзану Хаджи Кадырову и президенту фонда имени Героя России Ахмату Хаджи Кадырову Аймани Несиевне за поддержку и внимание. Берриге марша догӀийла. ХӀара санна йолу Делан хӀусам яллар и вай нохчийн къоманна, вай махканна, цунах болуш болу пайда, дозалла, сийлалла вайна имамаш вайга хьадуьйцуш ду, вайна и хезаш ду. Цул совнаха вай региональный общественный фонд ду, Ахьмад-Хьаьжа цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Вай Виноградный олуш юртахь, Октябрьский олуш юртахь на 1500 мест хьалдеш шиъ маьждиг ду, Дала герга дахана. ТӀаккха цул совнаха ваӀдохкуш некъаш ду, хиш ду, газ ю, свет ю, школанаш ю хьалаеш, садикаш ю хьалаеш районехь. ТӀаккха денна боху санна доькъуш сагӀанаш ду. И дерриге беркат вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна некъан беркат ду, вай паччахьан беркат ду, де а, буьйса а доцуш, къахьоьгуш хьавогӀуш волу. И вай къомо лардан деза, и хаа деза, цхьана дикачу наха, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, шен са ца кхавош яьккхина йолу маьршо ларъян еза. Аса даггара баркалла олу сайн цӀарах, хӀокху районан бахархойн цӀарах, вай паччахьна, Дела реза хуьлда цунна, вай мехкан нана Амановна, Дала диканца бекхам бойла царна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Во время торжественной церемонии участники прочитали дуа, прося Всевышнего Аллаха о благополучии и благодати для всей мусульманской общины. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بحق ما نزلت على سورة الفاتحة. После официального открытия гости осмотрели здание новой школы. Помощник главы региона Амруди Эдельгериев показал учебные классы, помещение для молитвы и спортивный зал. Школа имеет три этажа с учётом цокольного. Она названа в честь авлия шейха Доку Абдулазиза. Учебное пространство оборудовано современной мебелью и необходимой техникой для обучающихся. Ахьмад-Хьаьжин беркат ду тахана вай махкахь 10-гӀа хьафиз школа яра хьайиллина. 100 стагана мел йолу условиш йолуш, шу хьоьжуш мел долу ма ду, шу баьхкина дешачарна болуш. ТӀаккха иштта кхидӀа долу, кхидӀа йолу направлениехь вай махкахь дон баккхий кхиамаш бу дон. АлхьамдулиллахӀ дон, Дала Ӏалаш войла вай паччахь Рамзан, Дала шен дуьхьа дойла цо мел лелорг, Дала могушалла лойла цунна, Дала дукха дика ван вай паччахь волуш вай Рамзан. Завершилось мероприятие прочтением мавлида, восхвалением Всевышнего Аллаха и его пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Висхан Закриев, Саид-Амин Ибрагимов, «Неделя». Масштабная гуманитарная миссия проходит в секторе Газа по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова направил в регион крупную партию продуктов и товаров первой необходимости, благодаря чему помощь получат около миллиона жителей. Доставку и распределение грузов на месте курирует помощник главы региона, министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев и командир спецполка МВД России по Чеченской Республике Замит Чалаев. Уже сегодня многие крупные склады внутри Газы, многие крупные склады, они заполнены нами продовольствием. Кроме того, из Каира направляется нашим региональным общественным фондом вот этот вот гуманитарный конвой, конца которому не видно, который везёт сотни тонн продовольствия. Значит, этот гуманитарный конвой направляется через Синайский полуостров в Газу. Всего мы планируем предоставить более 1000 тонн продовольствия. Данная масштабная акция нами проводится по поручению Рамзана Ахматовича к 74-й годовщине со дня рождения нашего первого президента, великого сына чеченского народа Ахмата-Хаджи Кадырова. В состав гуманитарной помощи вошли десятки тысяч порций готовой еды, сотни тонн круп, сахара, муки, макаронных изделий и более 500 тонн питьевой воды. Подобные акции фонд проводит регулярно, но нынешняя стала одной из крупнейших. В городе Аргун прошёл выпуск чтецов Корана, приуроченный к 74-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Сразу 1400 муталимов из всех медресе Аргунского округа завершили годовой курс обучения. Торжественное мероприятие посетили почётные гости. Мечеть Сердца Матери в этот день стала свидетелем особого события — выпуска чтецов Корана. Год обучения позади. 800 мальчиков и 700 девочек со всех медресе Аргунского округа успешно завершили курс правильного чтения Священного Писания. 1400 человек, умеющих читать Коран. Такое количество выпускается сегодня в городе Аргун. На торжественной церемонии присутствуют почётные гости. Среди них советник главы региона, муфтий Чеченской Республики Салах-Хаджи Межиев и генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова Адам Шахидов. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар, яра чӀогӀа хаза хьабахьаш болх бу къаьстина Аргунехь, хӀора шарахь 1000, 3000, 2000 мутаӀаламан Къуръан Ӏамадина, деша Ӏамадина, воккхачунна а, жимачунна а цаьрца боккха болх бина къа а хьегна, и нах Ӏалахецар, боккха болх бу иза, хастам чӀогӀа бан безаш. Хьалха вай дагадогӀу, урам юккъехь еса дезаш волуш цхьа саг хилча а, саг лечу хенахь еса дезаш цхьа хьенех хьакхайкха а бохуш, цхьа саг хилча а доккха ма хеташ хьал дара. Тахана эзарнашкахь хьан арахоьцуш хьафизаш бу, Къуръан дагахь хууш берш бу. Шу санна Къуръан дӀадеша Ӏама а дина, Къуръанца Ӏамал йолуш берш бу. Салах-Хаджи Межиев также передал благодарственные письма мэру города Аргун Ильясу Мусаеву и начальнику отдела МВД России по городу Аргун Зауру Насуханову за поддержку, вклад в духовное развитие подрастающего поколения и содействие в организации работы медресе. С приветственным словом к мутаалимам обратился и Адам Шахидов. Он поздравил ребят с важным событием, а также отметил вклад первого президента республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова в становлении мира на чеченской земле. ТӀаккха тхуна шин кепара самукъа ду, хӀара мажлис хиларна, кху гӀали чохь хӀара хиларна, боккха йохкам бу. Оцу берийн хенара волчу хенахь, кху гӀали чохь, Аргунехь, Къуръан къайлаха хьоьхуш цхьаъ-шиъ меттиг хилахь, и меттиг яцара. Коммунистийн Ӏедал чекхдала гергадаханчу хенахь, къайлаха Аргунехь гергарчарна а хаийта йиш йоцуш, Къуръан Ӏама волавелла ву со дуьххьара. Тахана эзарнашкахь, эзарнашкахь Къуръан деша хууш мутаӀеламаш, Ӏеламнах, хьафизаш вай махкахь арахоьцуш хилар иза доккха беркат ду. Тахана доцца вай жоп делча, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъ хӀун бу аьлча, Къуръан сий дар, Къуръан лакхадаккхар, Къуръан даржадар, суннат даржадар, тӀарикъат даржадар, и бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ. АллахӀ Дала ялсаманехь шен гергахь долуш даккхий даржашкахь Дала совваккхийла. Далее состоялось вручение свидетельств об окончании обучения всем выпускникам. Завершилось мероприятие коллективным фото. Хава Айдамирова, Юсуп Ижиев, Ибрагим Батаев, «Неделя». 150 жителей Чеченской Республики отправились на Малый хадж за счет регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. В Грозненском аэропорту верующих провожал советник главы региона муфтий Салах-Хаджи Межиев. Он пообщался с паломниками и дал напутствие. Также богослов отметил вклад Рамзана-Хаджи Кадырова и президента фонда Аймани Кадыровой, благодаря которым многие жители республики ежегодно получают возможность совершить умру и хадж. Вай тахана оха хазачу нуьречу дийнахьа новкъа бохуш, Ӏумрате боьлхуш болу вай бусулба вежарий, йижарий новкъа дохуш кхузахь ду. ТӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжаца, Дала Ӏалаш войла иза, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжаца а, Дела реза хуьлда царна, массо а шарахь шайша бусулбанех дог ма хьастара, кху шарахь иштта хьаьжин цӀа бохуьйтуш 180 саг ву. ТӀаккха Ӏумрате бахана болуш болу нах, хьаьжин цӀа бахана болуш болу нах, цигахь цара деш долуш долу Ӏибадат, иза Маккахь деш дерг 100 000-зза сов долу, Мадинатехь деш дерг 1000-зза сов долу. Новую мечеть открыли в Итум-Кали. Торжественную церемонию посвятили 74-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Все средства на возведение святыни выделил фонд Кадырова. Этот день жители села Итум-Кали ждали давно. Торжественная церемония открытия мечети, посвящённой 74-й годовщине первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, собрала множество гостей. Среди присутствующих советник главы Чеченской Республики, муфти региона, председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Салах-Хаджи Межиев, глава Итумкалинского муниципального района Альберт Рабуев, богословы, местные жители. Ламанца болуш болчу нахана оьшуш маьждиг дара, боккха юьхькӀам болуш маьждиг ду, тӀаккха кхо агӀор болуш болу нах шорлуш бу, дебаш бу, тӀаккха хьале-вахьа эхаш дуккха а нах бу, оьшу теша аьлча оьшу, тӀаьхьа кхин а оьшур долуш ду. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дуьнен чу ваьлла де 23-гӀа долуш долу август ду. Оцу балхана леррина тахана хьадоьллуш хӀара маьждиг, хӀара Делан хӀусам ю вай. И Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала шен сиха дегӀах беркат дина дуьнен чу ваийтар бахьана долуш, и дуьнен чу ваьлла хилла йолуш йолу хенан чохь, массо а хенан чохь иштта маьждигаш хьадоьллуш, тӀайш хьадоьллуш, некъаш хьадоьллуш, хьуьжарш хьайоьллуш, оцу тайпана баккхий белхаш хуьлу, иза ниӀмат ду, Делан ниӀмат ду. С благодарственным словом выступил глава Итумкалинского муниципалитета Альберт Рабуев. Он поблагодарил региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова за такой ценный подарок. Вайна ма-хаъара, вай махкахь, хаза нехан санна массо а метте вай фонд беркате куьг, вай паччахьан беркате куьг ца кхочуш меттиг а бац, вай мехкан беркате куьг ца кхочуш меттиг а бац. Кху районе дуккха а дина хӀума а ду, дуккха а дина маьждигаш ду, хьуьжарш а ю, нахана дина гӀо а ду. ТӀаккха тахана я санна долу хаза маьждиг хьадоьллуш вай вовшахкхетта а ду. Суна бакъ, бакъ долуш сайн даггара, сайн цӀарах, Итон-Кхаьллан кӀоштан бахархойн цӀарах даггара баркалла ала лаьа вай фонд куьйгаллехь йолу Аймани Исиевна, Дала сагӀа дойла цара деш дерг, вай мехкадайна, Россин турпалхо волу вай паччахь, вай мехкада Рамзан-Хьаьжина а баркалла ала лаьа суна, Дала шен дуьхьа дойла цара вайна дина долу совгӀат. В ходе встречи собравшиеся прочитали дуа, прося милости Всевышнего для всей мусульманской уммы. После официальной части гости вошли внутрь новой мечети. До начала общей молитвы прозвучал первый для святыни азан. أشهد أن لا إله إلا الله. Далее собравшиеся совершили коллективный намаз, затем верующие прочитали мавлид, восхваляя Всевышнего Аллаха и его посланника, пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Местные жители поблагодарили главу Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова и президента фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Аймани Несиевну за подарок жителям села. Вай фондера йолчу вай Айманина АллахӀ Дела реза хуьлда, вай мехкадайна Рамзан-Хьаьжина Дела реза хуьлда, оккхал хаза меттигаш, хӀокху лам буьххье кхаччалц хӀорш яйтарна, хӀорш нийсъелларна, доккха неӀмат хета тхуна ира. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала сагӀа дойла хир. Уггар хьалха вайн мехкан ден, вайн мехкан ненан, иштта кхидӀа а кхуьнан дакъа мел лаьцначарна, кху тӀе куьг мел тоьхначарна, кхунна са мел гатдинчунна Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала сагӀа дойла хир. Мечеть двухъярусная, что позволит вместить больше людей и облегчит проведение коллективных молитв. Всё необходимое присутствует, от горячей воды до оборудования для чтения азана и хутб. Новая мечеть была возведена за счёт средств фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Она способна вместить около 1000 верующих и названа в честь шейха-шахида Ахмата-Хаджи Кадырова. Лиана Хаджиева, Имам Юсупов, «Неделя». Новую мечеть открыли и в Грозном. Святыня рассчитана на 2500 верующих, а расположившаяся рядом медресе сможет готовить до 250 хафизов Корана. На торжественном мероприятии собрались множество гостей. Среди них советник главы Чеченской Республики, муфтий региона, председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Салах Хаджи Межиев, известные богословы и старейшины. Официальную часть мероприятия открыл выступлением сам Салах Хаджи Межиев. ХӀара нуьре долу пӀераскан де. ХӀокху хазачу пӀераскан дийнахь вай Делан хӀусам дӀайоьллуш, Ӏилма Ӏамош йолу хьуьжар дӀайоьллуш, беркате хазачу боккхачу балхана вовшах кхетта-кх вай. Вай махкахьа Дала тӀебелхийна болу къинхетам, веза хила волчу Дала тӀебелхочара саца а ма бойла. Дала кхин а къинхетам, комаьршо сов йоккхийла вайн тӀехь. Дала хӀокху ниӀматана хастам бинчарех дойла вай. Доккха дика ду вайн Дала динарг. Веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина, Дала къобал сагӀа дойла хӀара маьждиг а, хӀара хьуьжар а. После официальной части верующие зашли в новую мечеть для совершения джума-намаза. Пятничную проповедь прочитал Салах Хаджи Межиев. После хутбы собравшиеся совершили коллективную молитву. В Исламском колледже имени Ташу-Хаджи Аль-Индари состоялся выпуск шестерых муталимов, приуроченный к 74-летию первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Выпускники успешно завершили четырёхлетний курс обучения, в рамках которого освоили чтение Корана и правила совершения намаза. Торжественное мероприятие посетили заместитель муфтия региона Ансар Хитиев, заместитель министра образования и науки Асвад Хариханов и представители духовенства и учёные-богословы. Во время церемонии выпускникам были даны наставления относительно поступления в высшие учебные заведения духовного профиля, а юным учащимся рекомендации продолжать усердное изучение священной книги. По окончании мероприятия студентам были вручены дипломы об успешном завершении курса, а педагогам колледжа переданы благодарственные письма от Министерства образования и науки Чеченской Республики, Духовного управления мусульман и Департамента образования Гудермесского района. Деа шарахь Ӏилма Ӏамийна, оцу Ӏилман шахӀадат дӀалуш, вай тахана ялх мутаӀелим вара араволуш. 40 дин тӀера дӀадеша, Къуръан Ӏамийна цхьана шаран чохь. Къуръан, тӀаккха ламаз, муфтият ва, тӀаккха муфтис дайтина, ламаз цхьа жайна ду, и дин, и ламаз жайна Ӏамийна 40, тӀаккха мутаӀелим вара зударшха, божаршха. Суна баккъалла бакъдолуш вай паччахьна, мехкан де хилла волуш волчу вай паччахьна а, цуьнан нана Айманина а, тӀаккха вай фонда куьйгалхо хилла йолуш йолу, царна Дела реза хила ала, хӀара хьуьжар йоьгӀна, тӀаккха хьуьжарехь тхуна и деша аьтто бина болуш болчу царна, тӀаккха хьуьжар цӀарах, хьуьжарехь доьшуш болуш болчу мутаӀелимийн цӀарах, юьртан цӀарах Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла ала лаьа суна. В Веденском районе в селе Листанжи открыли движение по новому мосту. Торжественное мероприятие приурочили ко дню рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Старый мост был в ветхом состоянии. Новый мост построен за счёт фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Он проходит через реку Аржи-Ахк и ведёт в село Элистанжи. Торжественное открытие моста прошло в высокогорном Веденском районе. Мероприятие приурочено ко дню рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Здесь собрались жители муниципалитета и важные гости. Среди них первый заместитель председателя правительства, министр автомобильных дорог региона Иса Тумхаджиев, куратор Веденского района, директор Фонда обязательного медицинского страхования Чеченской Республики Денильбек Абдулазизов, депутат парламента региона Арби Джафаров и другие. Приветственным словом перед собравшимися выступил Иса Тумхаджиев. После капитального ремонта хӀара с опережением дӀабоьлхуш ву, тахана 23 августа доьхкина паччахь Ахьмад-Хьаьжа дагавахийтар, цунна Дала гӀазот къобалдойла цунна, и цунна дина де долуш 23 августа. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, Ахьмад-Хьаьжас схьаболийна болу некъа тӀехь тахана вай республикехь дахар, гӀаланаш еш, некъаш доккхуш, тӀайш еш, царел хьадогӀуш ду нохчийн къоман Ахьмад-Хьаьжин беркат ду. Цунна некъ дӀакхоьхьуш вай хьалхаваьлла паччахь Рамзан Ахматович, цунна Дала дукха вахавойла вайна. Тахана вай паччахь федеральный центрехь йолу вайна цунна поддержка бахьана долуш вайна особо догӀана билгалдаккха дара. Тхо региональный кхечу республикашка болчу кепара тхан аьтту болу хӀара гӀуллакхаш догӀана, более аьтту хьалха болу цунна поддержка бахьана долуш догӀана. Вайна Дала дукха вахавойла, Ахьмад-Хьаьжин некъ а Дала мукъ тахана вайна гуш бу, иштта сирла хаза догӀана вай республикехь. Массанхьа нохчийн къоман дахар тадела хьабогӀуш бу. Цунна Дала гӀазот къобалдойла, Дала мукъ тахана хӀара дӀадоьллур ду вай, оццул дӀасалелаш вай Дала, массо а могуш-маьрша дӀасалело. Дала дехьа бецкийла. Затем перед собравшимися выступил куратор Веденского района Денильбек Абдулазизов. Хала долуш тахана хӀокху Ведан районе хьала а даьхкина хӀара некъ бина, хӀара тӀай дина. ТӀаккха дийца дукха хӀумаш ду кху районехь цкъа дагахь, дага а догӀур доцуш, дийца дукха хӀумаш ду, хьалха хилар вайна хууш ду, цундела уггар хьалха вай паччахьна Рамзан-Хьаьжин баркалла ду суна, Ӏийса, аша дина цуьнан пурбаллица аша бина болу некъаш, массо а ма тахана дика лаьтташ ю, Дала тӀаьхье беркате йойла. Поблагодарил главу Чеченской Республики Рамзана-Хаджи Кадырова уроженец Веденского муниципалитета, депутат парламента Чеченской Республики Арби Джафаров. Тахана вай хӀара дӀабоьлхуш хилла долу тӀай хӀокху Ведан район чохь, эзарнашкахь вай махкахь деш хилла долу диканийн цхьа дакъа ду, цхьа кийсак ю, хӀокху Ведан районехь къаьстина Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина хилла болчу некъаца, эзарнашкахь, эзарнашкахь кхиамаш хилла дӀахӀоьттина, уггара хаза, уггара къегина йолчу районах цхьа район хилла дӀахӀоьттина ю хӀара район. Иза вай дуьххьарлера паччахь, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш, Дала дукха вахавойла вай мехкда Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, тахана хӀара диканаш гуш ду вайна. Лекха волчу Дала хӀокху диканаш тӀехь садохийла вай. После официальной части Иса Тумхаджиев вместе со старейшинами района разрезали красную ленту и открыли дорогу, ведущую к селению Элистанжи. الرحمن الرحيم. Беркате дойла, шайтӀан макъамах, вошина Дала ларбойла. Гости прошлись по мосту. По словам местных, старый был в аварийном состоянии, но при поддержке фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова его отремонтировали, и теперь он стал намного удобнее и комфортнее. России Ахмат-Хаджи Кадырова. Мост, нужно сказать, что мост построен в рамках реализации национального проекта «Инфраструктура для жизни». Протяжённость, он находится на четвёртом километре от дороги Грозный — Ведено, граница Дагестана. Благодаря поддержке Рамзана Ахматовича стало возможным строительство самого моста. И все инициативы, направленные на улучшение условий жизни и в районе, и в республике, конечно, именно благодаря его работе с федеральным центром. Также жители Веденского района поблагодарили главу Чеченской Республики Рамзана-Хаджи Кадырова за оказанное внимание к муниципалитету. ХӀара тӀай тиллинчарна, тилла дагадеанчарна, тиллайтинчарна Дела реза хила, хӀара доккха гӀуллакх ду, доккха беркат ду, доккха накъосталла а ду тхан юьртана а, дӀасалелачу нахана дина а ду. Хьалха хӀокхахь хилла долу тӀай, иштта цхьа хьаьвзаш дӀабоьдуш некъ бара, хӀара некъ 2007 годехь баьккхина бу. Иштта хьаьвзаш болчу некъан тӀе иштта хьаьвзина а долуш тӀай дара хӀара, массарна а тхуна дагадогӀуш. Рамзан-Хьаьжина а Дела реза хила. Новый мост станет важной частью развития Веденского района. С каждым днём он развивается. Строятся туристические, жилые и дорожные объекты. Висхан Закриев, Юсуп Эжиев, «Неделя». В высокогорном Шатойском районе прошло торжественное открытие администрации села Асланбек-Шерипова, приуроченное ко дню рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. На мероприятии собрались представители местного самоуправления, местные жители, старейшины и гости. Перед ними выступил глава администрации Шатойского муниципалитета Руслан Накаев. Он поблагодарил главу Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова и президента фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Аймани Несиевну. Собравшиеся прочитали дуа, прося Всевышнего Аллаха о милости и благополучии мусульманской умме. Ер здание иштта в плачевном состоянии ер, территория, прилегающая территория ледир ер, поэтапно сразу все эти администрации восстанавливать. Как мы все знаем, региональный общественный фонд имени первого президента, Героя России Ахмат Хаджи Кадыров, Аймани Несиевна были обращения, и цо дон те сразу же дон те соответствующие поручения ела, иштта администраци нахана, иштта яйина, новую администраци дӀахӀоттийна, иштта прилегающую территорию йина, баркалла паччахьна, вай фонд куьйгалхочу вай мехкдана баркалла бохуш, чӀогӀа самукъадаьлла бу кхузахь нах. Здание оснащено современными коммуникациями и техникой, что позволит сотрудникам повысить эффективность работы. Ер здание администрации хьайоьллуш, кху декъа мел лаьттачунна Дела реза хилла суна кхузахь именно дон фонд Ахмат Хаджи Кадырова фондо доккха накъосталла дина, ер хьайоьллуш, кхузахь чӀогӀа накъосталла хьайиллина ю, Дела реза хилла кху дакъа мел лаьттачунна. Это были все новости к этому часу. Спасибо, что были с нами, и до встречи.